Hingke khapang tao tai buk song phaide pai tabuk seng teke sakok saimang nai Bangalore haste ni Bangalore haste ni je tong halok wngkha kwbangma sikla siklirok rang puisa ajina hnai Tripura haste ni siming Bangalore haste ba Hyderabad Chennai Goa abo hai jagarok kwbangma thangui restaurant rogo samung tanglaio ba buini security guard nungyo ba buini dogano tongyo ba kaisa buini khomtui lunai wngyo kwbangma rang ajimung ajina hnai thanglaimani phiaba puila kok kawi phekya Bangalore haste ni kok Bangalore haste o tongo Tripura haste ni no khoroksa munggonang takhok bini mung Dinesh Debarma bo Bangalore Tripura People Foundation ni bo khoroksa director belaikhai munggonang o munggonang ni bisingo tabuk mung kri hai khainanai tongyo Tripura saro Bangalore thangai kwbangma hamya wnglaui tongo obo haino kaisa chini yapha koktoma Bangalore haste o samung tangna thangnai cherai rok tabuk drugs chawi tabuk belaikhino sak dera koro ongtongbaio Bangalore haste o ajinale phaio yang drugs chawi se borokni sakno borok samli mayangui tongo tangui uram Bangalore haste ni siming kwthai sokpaina nang Tripura haste o obono tabuk wansukthai baksai sao Bangalore tangasuk chini borok thekya chini borok mong tang thai chanale chini borok mangsi chai tongo nangnale chini borok mangsi nangui tongo botam thia tongnaiba yang Tripura hingkai Tripura People Foundation ni director Dinesh Debarma John Debarma Korno Jamatia borno saharo sar जोंनो के सुबागादि हाय सुबागादि बरका सुत्रang सुबा हरि tongo phiaba borok tabukhai tai chubalia hne saka Tripura sarong tai tabuk borok subalia tabuk bo Tripura sano borok subana hingkai je Tripura People Foundation o je membership najak je member tongnai je membership borok bai gdalui tongnai bono simbar subalia hne serai thangnaio bo janagoi rikha Tripura People Foundation ni ojoma takhok Dinesh Debarma bo saklani rikha tai obono karibo tini saklaikha hasteni joto cherai ni buma bupharokno norokni janjani bwsa bwtwino kamio ro sawitlang thangdi oro tongkhai tebo deranai oro tongkhai kwbangma hamya wngnai borok samungle tangnani phaio rang ajinale phaio phiaba borokni drugs chawi borokni sakno derari tongo borok langma chawi tongo obo hai wngui tongo hingke tebo trek longboi derai thangmainai janjani bwsa bwtwi hinai janjani buma buphano saklai rikha Tripura People Foundation ni director borok gonak Dinesh Debarma hingke khapang tao tai boksong obo ki nangya kok dibana obo to belai nangmani takhok Dinesh Debarma takphono belai lukuroni bagai samung kaham tangui tongo phiaba boro oro kuno political kre kuno oro boro keboni thani rang khoksa manmani kre ja borokni je shokti tongsak je borokni samung khaimani rang puisa je borokni team khaklaino obo hai khlaiui je lukurokno chuba hurui tongo je flight khoros thekeibo nini ambulance khoros obo haikai khlai tongo phiaba yang laso hingke nukhungni borok tai borokno 1 taka phono chuba hoya tai nahari phono naiya kathai mana phuru hingke sar hin koi horo mani bekhengno tai nahari naiya obo haino wngui tongo obon bagino tabukhai takhok Dinesh Debarma song borok wansuka je Tripura People Foundation o je teambo je membership najak borokno simbara subalia tai ahino Tripura sa baki borokno subalia jongbo borokni mani chuba swnai chini yagobo kuno phan gori jong kaisa sarkar boya jong kaisa besarkari boya jong kaisa just public si ekmatro jong Bangalore tongnai kaham hamya cherai rok khna rok tongui tongkha hangkai dera korong tongman jorao jong kijamija chubao hinui sao hingko obon bagino jong Tripura People Foundation hinui chini Bangalore tongnai Tripura saroni jongjal ongyatai jong obon naio phiaba o jongjal ongyatai nainani hintongmani bisingmo jongjal mangsa achai tongo tangui sakni bisingono sak jongjal achaio obo ongkha samung tangui rang puisa ajinan hin thango yang drugs chawi jengba sak kobor waijawi tongo hingkai aborongke langma chao aborongke no Tripura People Foundation no samungo nango obon bagino tabuk hingkai Tripura People Foundation tai obo haike chubalia hinui sawi khna rekha tai obono karibo tini ni je update hingkai je takhok Dinesh Debarma bo saka norokni bwsa bwtwino kamio taratiri nahar baidi nahar yakai nong cherai tebo derawui thangnai tamgui hingkai drugs samani belaikhini lombui tongkha Bangalore haste o samung tangnai phainai cherai rok khnai kok kwcharkha Tripura haste ni cherai ni buma bupharok no
hingga phaidi o takhok Dinesh Debormani puila bo bayani mani kokno sung khananelena o koktoman bisingtei Khulumka tiprasa afung zorawo tese phanyani nangkha message of phanyani baga ba fatsa live video khlairi nai ba ekdom short notice short note ni baga simi sang live video khlayo saimono phone atri sir ke naya 4:30 but puisi sai pa nai thum ona share khlairi please je buma bu pharok boroni bu sa drugs na oni saiman gang ke Bangalore jodi tongo norok saimono ba Bangalore phaika je ke drugs na ro borno please dadi phiro git langnani engthung jotono please dadi tlangni thangni phiro git langnani chaitok baidi Jeng Tripura People Foundation itu juga kan action na, we borong ramai polis itu dari mana pore, sini bersama pihak orang kita sehari, borong orang pahit sini Tripura sekarang bumung onek kharap lagi tuh, tahu pano drugs na, injection na, tablet cau, jotono lagi tuh, so ang koina mau cunggu joto ma pha, je borok saimono je bini besha drugs na, ini saimono kan, kan orang please dadi phirogit langna ni cai tok baidi. Ang notice ri wo 1 month ni notice ki norok jani busano phirogit lang baidi Jeng Tripura People Foundation itu kaisa hunting mission sung ongkhornai joto Tripura sa je drugs nanai rokno jeng romui jail dairi bainai aboni pore non available jail dairi bainai jeng narcotics ni case dairi bainai drugs inhaling ni case dairi bainai asomoyo norok sungno phai ta yesi surpaidi jeng tabuk sain tongo ki Jeng Tripura People Foundation itu kaisa mission no song khornai je drugs nanai rok Tripura sarok jotono Tripura phiroge thangmadi je nugui tongnai rok bo video no nugui tongkai share khlaidi te ma pharok je saimanai rok no busarok je drugs nai tongo ni saiman omke tlangi thangmadi no busana jesuk dati mansak o mas kasin somai ro ang September October November ni simik chung chini mission no start khlainai hunting start khlainai je manjangnai बुझाई तो टॉक जनाई जेल वो दाजनाई नॉन अवेलेबल जेल एकदम वो जेल हाबथानाय नारकोटिक्स डिपार्टमेंट दाटी तलांगै थांबायै रिहैब सेंटर दानाय रिंगबाय थौ और रिहैब सेंटर दाखांग अनेक खर्च थांनाय सहायनि बागै जों और रिहैब सेंटर बो दाया डाइरेक्ट जों पुलिस दायरिनाय पुलिस दावै बरक ताम खायजे आबो जों नायनानै थांया ताबुनि सिमुन आं साइरो चिनि दफा चिनि तिब्रा साने बुंखांनो बासिनो बागै जों एक्शन नाना नांनाय एन्ड Tripura People Foundation ओ एक्शन नानाय दातिनो Basicnya, omas kesini semuanya yang tongo, joto mapha, norok saimane rok, please norok besarang mau phiroget lang bajani, lama na itu di, yang cai tok di, yang telangi thang badi. Kalau manjang mani ya golo, jenglo ta saudi, jenglo bigra borok ba, jenglo geri borok ba, cini besana phiroger di, tamu khlaya, abo kuno excuses tonglak, jeng kemani kokno khanaglak, kebo phana jenglo phai pil phana plea phana khlai pedong, request phana khlai pedong, jeng kebono mercy khlaya, cini dofa cini Tripura hani bung khangno sokai tongnai rok no jeng phirogya, Tripura hani Tenang ni bagai cini Tripura sa Tanzania marino sentenya ni bagai je tongnai je oro drugs nai tongnai cere rong chung jot tono no thumui romui jelo dabai nai jodi tongnamu chung cere rong ga drugs no yakar baidi drugs no yakarei hamke samung khlai na ga khlai tong baidi kintu chung saimono sabo khlai ya sabo bojaga tong sabo bojaga khlai chung jotono saimono o jaga no changai chung thangai hand khlai mani ya golo borno bujagnai borok to tok jangnai jelo dajaknai एकदम क्लियर कक साइरो आं कोनो चेंगरा कक साया कोनो चालाक कक साना नाय आं सुजा साइरो जे माफा नरक साइमानो नरनो बेसा ड्रग्स चाइ तंगो ओ जागा फाय ड्रग्स नाय तंगो इंजेक्शन नाय तंगो नै साइमान का अंके साइमान नरक तलांगि थांबाय नरनो बेसा दातिनो चिनि थानिओ अलरेडी 100 जना मटरनि लिस्ट फाइजा किन्तु जों बरनो रम याको साबो सायाको कोनो बुहनियाको किन्तु नभेम्बर नि सिमिक जों बरनो हान्ड खलायनाय भाइरल खलायनाय बरनो भिडियो बतु फायनाय Facebook tung je jaga panang tung chung video bo tui phenai tui phemani ya golo police bo ya phari nai suja kok tu no compromise norok sungna pro chungno khairok dian busana khasi jaya ne kuno saiman lak norok saimano taboksi je khasi ani tongoi drugs chai tongoi drugs no injection nai tongoi khlai tong ke norok phiroget langbadi asak jane kok jotono sal kaham kha khlayo o kokno bujiwoi jotono o video no share khlai nai Hambai kulumka ang Dinesh Deborma Tripura People Foundation ni director nore bagai o ko kaisa o message kaisa nane bagai live video sopai kulumka tewasha hingkin norok nugui man khana khapang dautai boksong je takhok Dinesh Deborma je belai khino nangmani kok nangmani jorawo thepamani ba nangmani jorawo nangmani kokno saklaimani Bangalore hase tongnai chererongni buma bufani bagai o kok saklaimarok belai khino nangmani kok norok khanai no paikena hingke phaidi khapang dautai boksong paithangni jorao kaisa message sinai khoroksa cherai
khoroksa cherai tamhani belakino sitra chehra belakino naithoya chehra buino bo obahai nosto khlainani buino bo obahai mane hamya chaya khlainani digimang thangi tongo tangi hingkai sudu selana simin khayabo berino phonto bo obahai yakariya norok dan sekango ani channel noro upload nukhona ocherai buini apel chai tomorok norok nukhona no ang bumung kailia nang phuru ang bumung kainai ang tak sai sanai ang kaisa borok Facebook ti ano text haikya sabo hanai sabo ya tam khai tong ni bano text khlaikya ba bano text khlaikya ga ang bano text khlaikya bano sabo motom ridi nang boro angka ngagut lansaka e porebo tam khai bede malai hairok chi bosao comment mane text hota hairok sao ngin nang malai dongo hanayang mane bono tai sabono reply di kata obose bo tai sano sao motom ridi tam kam binabo bo fake akun khlayo bano thang tong tam kam ba ang to bono kam ko sem tong bo ahin borok ya bo jat smuggler borok bo criminal obahai evidence ani thane tongo ang bumung khui sanai politon debor maneng jodi kaham khai jodi nang tongya hangkai nini against chang tam khlanya nang naide nang ani against ni bagai nang Facebook nang screenshot nawoi nang sungta dunia piridu naide nang jet jaga phono o Facebook kuno hamya kare nini jeta reply nini jeta answer ang apni reply dibo ang nono call khai di number ima karon kha ang nono sina nangnai nang jodi nang ba face to face kok san ngai call khai di nang ana call khai di kisa hene ang nono number yo tam problem tong baro kuno problem tongo politon nang je mandai ni bore bi tongmani obo joto evidence ani than tongo epore nang yango je rani bazani burino je nosto khane mani obo evidence tongo je nang yango sukia barini burino nosto khane mani obo evidence tongo behala barini burino nosto khane mani evidence tongo epore yang bilonia santi bazar ni khoroksa burino samu bebar khaya hamya khaya nai mani obo evidence tongo tamu nai nang anthani naina musungo ang phunugia o Facebook simano nang ani photo riboi je kuno jaga saragoi tongdi ani kuno matter kre Facebook o koto angte message khayo boi bai kabangma ani entertain ani borok tongo ang kabangma message khayo tangui borok isin chodiya sa tangang isin chodiya sa ha tangge nang ani sai te ek bosorni nang kongi mano social media samung tanai senior ngi mano nini senior nini kuno kaisa quality tong nini kaisa media ni kuno quality tong anon joliya nang khaide 100 bar nang je kuno jaga post ani photo he mo screenshot dinar dano ani face no screenshot diboi sarok di o message bai khe type khe sarok di ani kuno matter kre ang sain dongo ang text hayo tangba kabangma boro ano text kha am text haine no nang ano sinia haike nana false kai nang text kai ka amno false text khaidi aboni text ni reply sang no ribo nini jemon text nang je ano fake account bai nang text hayo ang o text ni reply ribo khaksang tv post khaijak man kha ang kabangma boro ano phone khai kunu yabon sakang nang haicharai no ang 10 paisa suk pano dam riya 10 paisa suk nang hai politono 10 paisa suk man dam riya ang bo mungkhui sabo an mungri case khai thane nang sakang bo o bori baini ni bare langmani bidino tei ni ani against case khai changbo thanawo thangni khai de jao sabo tong logi wang ab jotno saimono sabone application sori ab jotno saimono thangne nana case khai romni nai thangni romni labdi khai romni sabo romna nano rom phaide ang nokon tong ready khai nang da laso deran na de thangla khai de last no si daranai bujika nene pura evidence proof ani yago file photo was khlajak tabo ko motongo sisi photo was khlajak tabo ko motongo nene evidence proof ko motongo ang nang hayale nang hay bokhor kere bom tom khi dai ton yang ro atu bom tom yari ni hay
Nasi naik drag satok nengano obah kaita mana jongba topon ang kapang dote busong nakade ang saimari jaka tangge hingkai obah haironu kangkai ang atomsa tamo haing thangjago bo ano fake account by ke tax khlai kya o borno photo bori khano kaisa nini photo di hinano sano ang saka nini sikang di o borok photo rikha o burini photo na haike bor hor kata kokhang hamjak tong hata ani nukhongo ani bihik basa tongo ani basa khorok nai ani bihik tongo ani nukhongo ang nukhong chalok tongo nung hahai nogo tu tuoi samung hamya khai roya nini bihin ka yang nogor horoi bujikha nini bihin no nogor hor puro nang nini nogo tuoi samung hayo khai ma hai ang bunu samung hayo khaya evidence na lenenda ang phunongnai polito ni bagai nang jodi omai no khai tong khangka ang phunongnai nin bagai baidhota mangnai phiaba ang nung hai ang khaiglak bujikha nang kes khaini nan tam khaimana tongsa tam khaimana nano bo kes nan phasoknani nani ni khoksama tongo nani ni huisama tongo ha nani thani rang burung sudi nahare eba rang nahari ang nu suimia tongo nang ba tam kalik tong nini quality ba ani quality nasing nai di nini family ba ani family nasing nai di nini family thing no nini baba ang salia saga kok bango subai jodi nang domo nung ya hangkai ang bo ereng asui tonglak ang rakesh ereng asui tonglak nang rakesh no sinia ko o ML Ranjit sarni kok hai nang rakesh no sinia ko sini nai nang salsa nai di nang omo hai tang di nini dehar bai nang omo hai ro mosang ya nasi nai ka gai mosom sanjaga totra seko wa pungsa uri rohi manono obai tang di khayang no na thifano saksajeng prawot tangjak di saksajeng smart tangjak di boi smart ngai nang smart nani boi hamjak kai nono boi nono hamjak kai nang boi no hamjak nani nono boi se hamjak nang bai ke boi no hamjak na rnai ba kogum sungno kamong tautai buksong kok sate kok kemang sasatin thangka obahai borong ni bagai tamo hamya klaiman ba tamo saiman obon sanani ani kamya phiaba borok hangkai bo hai charai hangkai boini boro evidence boro hamya tong boro tamo borok ni chaya tong obonor tugui buino post khainani viral khainani bini abasimino kam tai chai kam grei bini umsonung sito umsuk sawino ang haino hai chini kok tibini khoroksa ang sib onaranggai jotono lamsogo tai lamsong bisingo jotono welcome ani channel na share khlaidi live khlaidi na norok ana hamjagi tongkhangkai norok salburung no chini kok tibi nai tongdi norok ni bagai kok tuma kaham kok tuma no ang salburung phunugui tongo tai phunung mani bising tibo norok serengmung mano bisingtui kwbangma obahaino chini hoda dopao je bobahai ungtong je chamung numung phengmung obahai kogrok nobo jeng ta angdi rok hene jeng phunugui tongo jodi jeng ta angdi phunugui tongo no ungtong khangkai abo norok bai norok khabang dau tai bohuksong musunto jotono chini kok tv kokrok news naitonai joto lokorno haino hai hambaiya pharei orono kholopka